Amang ini kemarin berangkat sore. Anjing si Rumon gini namun pas perem teh mun ek mangkat cengkat teh langsung diprak. Nggak dikati istana. Ya lambung tadi. Ya, lambung aja. Relatif. Kita kedahaneut kakit. Mana eta aman lambung. Terus we tuh. Isinya motor lagi nih itu kira gue ini. Kalau kelebihan di mana? Angin Asam lambung nih. Dulu rambut enak ya nih. Misalkan baterai mesin masuk angin. enggak istana dah. Kamu kan terus sama timusasi namun lagi. Kamu terus koneng gimana payun? Koneng. Timusasi keluar gini maksakeun yang ngoyan. Ya tatangi. Nah cuma di koneng gitu kade jangan sipel. Emang tinggal lihat terus koneng gini dia. Tinggal terus koneng. Langsung kita tinggal habis langsung tutup. Pengen sensasi gitu dia tuh tutup habis. Saya nama minuman. Tutup biasa di sayur kan di udah nge eta koneng gitu. Maksakeun ngalah nyarira tiap-tiap disusukan sebagai gepot. Alhamdulillah ya menyat. Ya tuh cai sarang-sarang teh keluar deui. Margian gitu tah. Di usia sama keluar deui. Di payun masa awal-awal tuh musuh. Jadi ya gini dulu angan ya. Wah, sampai jauh kengan. Ada pina kerut ya jadi turun. Jadi masuk ke muka rumahnya karena sanggup di langsung mau video gitu. Oleh karena mau jarang gini karena sanggup deh. Malas kamu. Malas sanggup. Oke lah. Nah, Halo, deprean kopi. Oh. Cangkeng benar. Cangkeng terus. Nah. Ikan punduk kedua, karaku. Memang istilahnya tuh gitu. Karaku gitu. Karaku. Allah. Aku atau apa? Di badan kering, paling. Ada dari karaku ya. Waktu kenalnya lambungnya. Lambung mau lupa buat ini. Abi mau koneng temen terus di etaan gini. Di dalam. Aja di itu teh di Singapura teh, bakal teh. Ada puran. Bakal itu. Etaan sanyi saung di payun. Ketika dog kene. Rasanya dicelotrokan.
kamu nih. Tuh kemarin bisa itu lambung madu. Baru Murni. Oh, Iya, iya. jualan. di laut ya. Aduh, yang putih di sana. Langsung sama ini. Yang sana teh. Ajeng koneng pakai madu tenang. Pengen paru. Kan aduh gue guys masuk ke tuh saya. Kalau kita yang mah atasan untuk gamir. Gamir, lihat gamir. Wah, kalah ini. Rasanya. Nah, buat lat proma gini. Kalau mau ke wae proma. Kadang saya dinten ya saya kopat. Cuma namun mau sebasa di nah tadi Asian ngeri nih. Asian saya ping. Menengah. Nah, Sekarang si servis gimana? Ekor bah. Itu mesinnya marah. Susah. bila kulo ada mah teu Aman. aman mulai ada mah juga kumaha gitu. Saya kan. Nah, bilang ku Aida tahu mah teu kiat ku Aida. Caos Aida. Ini udah sudah lagi. Awet. Masih awet kan. Mulai ada lu coba mana kumaha ada ge enak gede. Ku Aida udah keren-keren. Oh, sangat cengeng. Lambung. Gimana ternyatinya? Dan mana? Yung, oke lambung. Bisa jadi mah halus jantungnya. Ada yang halus. Nah orang mah. Gigi lah. Amun yo gini emutan tarik gini ke parau. Jadi naik asam lambung. Kan asal usulnya tinggi. Gitu. Kalau lo pikiran, sebenarnya lambung. Kudu lawan pikiran. Bebaskeun ya. Katakan adalah sebenarnya. Katakan kalau butuh kasus apa yang sebenarnya. Katakan pekerjaan misalnya sebenarnya. Mereka nyaman, nikmat. Katakan lambung. Jadi itu kerja naon ge jadi beban mah gini. Uberatan ge jam-jam ge. Jadi kasihan kerja ringan tapi pikiran kemana benih. Kata nu ketua benar. Di bawah ya. Dia tengah huni lah daripada pulang-pulang di kedai kopi. Mau langsung nyari aja nih. Saya nggak tulis. Oh, Hendrik nu di payung pertama Mana pilih? natural tapi
Kita ngetik juga berarti. Palingan mau nih, bepen wae pada berarti. Ya ya. Wah, Jadi si guling-guling yang nonton udah wae itu yang nih gitu. enak. Dan lagi gitu. Tah, Jadi, jam sabaraha jam 2 ya kan jam 2 sudah warung dan apa? cai Cai. nya kan cai ya itu kan tukang Hmm. di jero gawe cai wis beres kan pada jam gua ke cai di luar. Oh. Oh. Tapi kayak nake gitu. Siapa? Tapi mah nyari lah sumbangan apa ini uji. Masuk itu tuh kan ku ayakan. Jadi itunya bang gitu ya, kan uji nggak jauh kalinya. Goblok. Luar tinggal itu. Menyuri. Nah, kalau mau digadong gaman gila tadi itu pinggiran ke makam kangen deh. Udah gue jauh pulang deh. Kangen deh, tengah bumi gue tak gue ikan serangan. Keren. Percaya lagi mah iya. Semua orang. Ya rumah orang masih ada lagi. Ada si emas. Nah, siun awan mas, ayam duduk capung cocok. Di mana mas di WC? Wah, ayam dicai. Penuh percayaan. Gitu mas. Punya ayam kamu dapat keberlian. Berat ya hantar gue ada. Tapi berat. Ini payungnya ada, menurut juga. Kalau ageng pertama, jadi opat. Kerennya. Opat saksi. Itu, abi ngontrak, gunung besar. Kontrak. Berapa saksi, orang lain dari buahnya. Apa ternyata ada yang saya rencana. Pokoknya mati jam 5 we, orang kali teh. We, nangis, we ke jam 4. Namun, jadi campak itu, dicanaka. Yuk, apa lagi teh? Berapa yang biasa kan, mahaji dicana. Kata macam yang bingung, jadi percaya macam juga, coba cobian jam 12 penting. Mama, lucu deh, bisa pakai pukul, belingan, kontrakan, bisa tinggali, udah ya, dan dia cobian deh, nyawa itu, Ayam. mau, rencangan, kawin taruh, minggunya, minggu nawan lah, minggunya, jangan kau budak deh, kalian, asuhan cina, kemarin kau cari kau seberapa putih, kamu jahat tuh, jahat lah, mahal tuh, sampai pindah cina ya, nikah, sampai senior juga, kayak nama tuh, dia rencana, Kenal yang imun gitu. Menghasilkan orang tuh. iya lah ya, tahu dulu, Itu disancang. garam. Enggak itu. Akhirnya ada belum pulang. Dari lah, wah bener. Dari gak ada usah berat tahun gitu. Kosong. Beda jauh ya. Kayak orang kopi tinggalkan di wisata yang ngobrol. Jam 10, jam 11, ngobrol. Tahan. Percayaan. Biasa. Ini ya.
Dia cangkeng kan? Ya, caranya kan gitu. Kan perut tunggu kemunya. Kalau perut dari mereka wae. Kalau serebet makan cangkeng sebenarnya. Kalau kita dikerok deh, saya urut juga itu dah. Oh, oh, Ilmunya ya. oh, oh, ya Allah. Sama masuk angin aja. Kurang kurang ya nah ini cumplang we tiap hari dah panggil sampai luar dia. Bilangin langsung. Ya, salah. Nah, itu kan jalan. Jadi, Oh, Salih. Oh, ayah. yang lanjut
Harum. Belum. Bagaimana isu kalau itu dia itu tidak perlu dia mas benar sarapnya mau perlu tamuan. Oh, oh. Akhirnya sebulan teh. Ini Kemarin 2 anak budak. Wah, iya. mau bukan uang berlapis. Eh, Terus nah itu kan oh, terus tadi merasa nantang atau yang ada lebih tepat kontak kita aja. video juga. Kemana pilih berani musik game. Pengulangan ya artinya
pasti. Terang motornya belum. Ini makanan ya. Nah itu. Nah, para isore gimana? Masih ada pun. Harusnya mau barat lagi. Harus buat mau barat. Jerona barangnya yang berhasil ke sebuah pun orang terus ke kayak kamu mau kamu kiri bisa semua kiri dia benar terus ke nah sampai terus ke nah aja rok tuh ya rasa nyerinya seger aja kanan kiri aja nih rasa apa ngeri mulai tuh ngareng ham sekarang mah di Burah Dahak dilanjut ke Burah Dahak Bismillah iya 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 masuk telan ya masuk telan kalau iya karena masuk kan hidung masuk kali masuk telan kalem lah kayak teh saya yang sang yang utah kalau keluar itu menacam santai we lah menacam lah kosong ya kosong lah hari itu kosong kosong ya Bismillahirrahmanirrahim telan lagi kau telan telan coba kayak semua yang utama bisa keluar tidak bisa reaksinya lagi ya nah gitu lah nah gitu.
pelan-pelan ya. Itu terus masuk telan reaksi santai bari santai kayak mun sebelah kita tak bisa keluar coba kali ini oh telan nah isi muncul ya makanya jangan sebelah kan dia ada gitu ada kalau agar perlu mau posisi nanti ada berbatu cepat kita mah dah kalau buat mana tenggorokan dia mah istirahat karena sebelah kan habis yang utah bisa keluar tuh acara malam tuh yang ada dalam batu ini benar lambat kamu tidak berbatu punya kerukunan nah jalan langsung untuk reaksi emang terbiasa kan orang so keluarkan masuk keluarkan nah hari bisa beri nangkuban kok ini beri nangkuban ember mah dituku beri keluarkan beri ke tempat batu hari kita yang betah alhamdulillah udah keluar oh terus keluar pun bagi teman-teman yang pengen di Gura silakan datang ke Jalan Sukawargi RT genep RW 9 datang ke rumah yang mau di Gura. Bagi teman-teman yang lagi nonton video ini jangan lupa like, share, komen dan sebarkan video ini sebelumnya dan jangan lupa subscribe-nya. Yang udah subscribe saya mudah-mudahan saya doain mudah panjang umur sehat badannya gampang di sini. Amin. Terus keluar pun kita keluar terus keluar pun
keluar. Kalau anak keluar sadayana mah besok teh hampang. Mau jadi flu besok. Nah, bagi sahabatku yang pengen dipijit silahkan datang ke Jalan Sukawargi, Jalan Paseh Sukawargi, RT Genep RW 9. Yang sering sakit batuk, flu, TBC bisa insya Allah digurah dengan tradisional. Nah, isu ya. Oh, terus sini kan, sabar tutup mah. Nah, gitu. Nah, keluar tuh. Keluar. Oh, bakal keluar ya. Digurah ini untuk memperpanjang napas. Silahkan datang Jalan Paseh Sukawargi. Namun usia kiroat, insya Allah udah napasnya panjang. Adaan, kita pan adaan di subuh. Kadang makan dia masih tinggi. Coba ada tes. Napasnya panjang, tapi dahaknya sekaluan, gampang. Aku udah tes napas, udah latih. Cara perawatan ada kieu digoreng, minum cairan sisur, minum kieu dan naung yang kampung aja neta, jeung madu murni, jeruk nipis, perawatan. Keluar terus. Iya, itu jeruk nipis mana? Perihnya. Kembali, iya, jangan. Nah, tetap kontakan nungguan. Biar tidak naon. Masih nama jeruk biasa ge. Itu kan masih amis ge ya. Tapi lambung ada teh. Kayak lokal lambung ada das. Kalau nggak sering ngomong aja. Oh terus tadi di sini kan kalau tadi. Nah, di sini. Atau dia bisa gitu. Bisa ada gitu. Bisa. Nah, sini kan bisa nggak? Silakan bagi teman-teman yang pengen liburan datang ke Jalan Paseh Sukawargi RT Genep RW 9. Cuman orang nggak enak ya mah. Untuk beritanya biasanya nggak enak. Anu otak parah mah puri pesan segala ya pahit aja. Saya orang nggak bisa karena kalah gitu. Karena itu bisa dihitung nggak bisa di besok. Belum ada dak. Sindika kosong hidung teh. Mereka tuh pakai
Kayak nyingsinya sebelah-sebelah tuh sebelah nyingsinya ngelawan merebutkan merebutkan itu yang lupa kan tak iya cek kalau saya nak ya sebagainya bisa diisi itu sinar tenggorokan kecil itu kan yang salah bisa lewat tenggorokan bisa lewat hidung ngeluarkan bagi teman-teman yang lagi ini nonton video ini jangan lupa like, share, komen, dan sebarkan video ini ke seluruhnya dan jangan lupa subscribe-nya yang udah subscribe sama doain mudah-mudahan panjang umurnya sehat badannya gampang amin masuk sendiri gue nih telan gitu keluar langsung ke cair udah kunaon saya heran saya gitu biasa saya rawat kita kalau lebih ke tadi isap kira lawan orang isap tadi si telan itu biasa si telan itu keluar dah nambah subuh subuh udah gitu saya makan saya minum langsung mau bawa dulu kami dulu teh gitu ngobrol dulu kami ke masjid ngobrol kengan dulu yang saya buat tidur kami buat tidur dari keluar mah haram kan dalam internet itu perlu itu batu menjaga tapi malam sendiri nonton tapi di turun tapi batu turun enggak cai itu cara mau kasih semua itu nawan bahasa bola ada sing keluar ini keluar bagi teman-teman yang pengen dipijit atau digurah silakan datang di Jalan Pasir Sukawargi RT Genep RW 9 Tasikmalaya. Saya durasi pertanyaan ini tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.